วัสดีครับ สวัสดีครับ Good afternoon everyone and I welcome you to the opportunity day for TPAC for Q1 of 2023. My name is Vishal and I am the Group CFO for Thai TPAC. I am also joined today with my colleagues Khun Sarut and Khun Ravi from the IR team. ครับก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Opportunity Day ของ TPAC นะครับประจำไตรมาสที่1ครับปีพุทธศักราช2566ครับวันนี้เรามีGroup CFO นะครับคุณวิชาลนะครับแล้วก็ทีม IR นะครับผมสรุตแล้วก็คุณรวินะครับคุณวิชาลพี่ Go to slide 3 please. Yeah. Dear friends, we once again take the pleasure of introducing you to TPAC, and today we shall be taking you through a brief history of the company, our growth journey, followed by some of the key financial and business highlights for the quarter. We shall then reserve 15 minutes for any questions that you may have. ครับก็ท่านผู้บริหารก็บอกว่าเรามีความยินดีนะครับที่จะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยรู้จักกับบริษัท TPAC นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะนำเสนอในภาพรวมนะครับโดยย่อของบริษัทนะครับรวมถึงการเติบโตของบริษัทนะครับแล้วก็ตามด้วยประเด็นสำคัญทางการเงินและธุรกิจนะครับของบริษัทในไตรมาสที่ผ่านมานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเหลือเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับในการตอบคำถามนะครับผม Next slide please. First and foremost, we are extremely proud to say that your company is the fastest growing packaging company in Asia. And we say this with a lot of pride and also with a lot of credibility because we have benchmarked ourselves with the industry and the competition in the space. TPAC is a packaging solution specialist company with a focus on 100% monolayer recyclable polymers, operating mostly in the rigid plastic space. We are very much focused on what we do, with 90% of our portfolio coming from food and pharma, which provides a very, very strong demand resilience to our business. In everything we do, we have a solution-based approach towards our customers, backed by a global design team, which has allowed us to be market leaders in all the geographies where we are present in the niche segments. ครับสำหรับหน้านี้นะครับท่านผู้บริหารก็บอกว่าTPAC เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ถือว่าเป็นบริษัทบรรจุภัณฑ์ที่เติบโตเร็วนะครับในเอเชียนะครับเราสามารถพูดเรื่องนี้ได้นะครับด้วยความน่าเชื่อถือได้ทั้งตัวเลขนะครับแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมแพคเกจจิ้งด้วยกันนะครับTPAC เนี่ยทำเกี่ยวกับโพลิเมอร์ที่เป็นโมโนเลเยอร์นะครับซึ่งสามารถรีไซเคิลได้ 100% นะครับก็จะอยู่ในส่วนของพลาสติกแพคเกจจิ้งที่เป็นริจิดพลาสติกนะครับพอร์ตโฟลิโอที่เราโฟกัสนะครับก็ 90% เนี่ยก็จะมุ่งไปที่ในส่วนของฟู้ดแอนด์ฟาร์มานะครับก็คืออาหารและก็ยานะครับซึ่งมีความยืดหยุ่นในด้านความต้องการของผู้ใช้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เรานำเสนอโซลูชันนะครับให้กับลูกค้าทุกๆรายของเรานะครับด้วยทีมงานที่ดีไซน์ออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับระดับ global นะครับทำให้เราเนี่ยเป็นผู้นำในกลุ่ม niche market ในทั้งทั่วทุกภูมิภาคของเราที่เราอยู่นะครับ Thank you, Khun. This slide depicts our global footprint. And as you can see, we are operating in 4 geographies with manufacturing presence, serving almost more than 50 plus countries. In the last 5 years, we have multiplied our manufacturing locations from 3 plants in Thailand to now 16 plants in these 4 geographies. India business, India as a geography, which is the largest consumption market in the world, today accounts for almost 50% of our overall revenues. ครับสำหรับหน้านี้ก็แสดงให้เห็นถึงว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็ส่งออกไปทั่วโลกนะครับเรามีการ
ดำเนินงานอยู่ใน4ภูมิภาคนะครับในฐานการผลิตในอินเดียไทยแลนด์มาเลเซียแล้วก็ UAE นะครับแล้วก็ส่งสินค้าไปมากกว่า50ประเทศนะครับใน5ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการขยายโรงงานของเรานะครับจาก3แห่งนะครับเพิ่มเป็น16แห่งนะครับโดยเข้าสู่ภูมิภาคใหม่ๆโดยเน้นที่ตลาด emerging market นะครับสำหรับอินเดียเนี่ยซึ่งเป็นตลาดที่มีการบริโภคที่เติบโตแล้วก็ใหญ่ที่สุดเนี่ยในปัจจุบันนะครับมีสัดส่วนประมาณ 50% ของรายได้ของ TPAC นะครับ From a portfolio standpoint, we offer the entire spectrum of technologies to meet to the diversified product requirement of our customers. We are also able to leverage on the expertise of one geography to bring new offerings to other geographies and within the group. As you can see in this slide, the orange dot is basically representative of the technologies that we have developed in a certain geography post acquisitions, whereas the yellow dot that you can see are technologies that are actually in process of being developed as we have done acquisitions in our journey. So this combination of leveraging technology is what makes us unique and extract value from all of our acquisitions. ครับก็สำหรับ TPAC นะครับในพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยเราก็มีการนำเสนอเทคโนโลยีการผลิตต่างๆนะครับทั้งผลิตขวดเพชรขวดพลาสติกฝาบรรจุภัณฑ์นะครับแล้วก็ AML เนี่ยนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับที่หลากหลายนะครับโดยใช้ประโยชน์จากความเชี่ยวชาญแล้วก็ในทางด้านภูมิศาสตร์ของสายการผลิตแต่ละแห่งเนี่ยเพื่อนำเสนอสินค้าใหม่ๆนะครับภายในกลุ่มบริษัทนะครับแล้วอย่างที่เห็นบนภาพในสไลด์นะครับหลังจาก M&A เนี่ยจุดสีส้มก็จะเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีการผลิตที่เราได้ implement หลังจากที่เราเข้าซื้อกิจการนะครับสำหรับจุดสีเหลืองเนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีการ implement เทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อดึงคุณค่าในการที่จะทำงานร่วมกันระหว่างประเทศต่างๆในกลุ่มบริษัทนะครับVishal please We have remained focused on food and pharma as our segments over the years, and this has allowed us both a competitive advantage and has also given us a strong demand resilience in our business. This was severely tested during the COVID times, where we not only survived as a business but rather thrived with a strong customer stickiness in place. The need for clean room, very strict hygienes, actually act as a entry barrier for any new competition or any new entrant to come in, where the qualification process itself may actually take more than a year with our customers. ครับก็สำหรับหน้านี้นะครับก็พยายามที่จะผู้บริหารนะครับก็จะบอกว่าเราเนี่ยยังคงมุ่งเน้นไปที่กลุ่มอาหารและยานะครับในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเรามีความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับแล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งในธุรกิจนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับการทดสอบแล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับซึ่งไม่เพียงแต่อยู่รอดเท่านั้นเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังเติบโตด้วยความเหนียวแน่นของลูกค้านะครับที่ยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งนะครับในธุรกิจของเราเนี่ยที่เกี่ยวกับ Food and Pharma เนี่ยซึ่งต้องการที่จะใช้เกี่ยวกับพวกไฮจีนิกนะครับต้องมีคลีนรูมที่สะอาดนะครับแล้วก็มีสุขอนามัยนะครับที่เข้มงวดในการผลิตนะครับสำหรับอาหารและยาซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นบาริเออร์นะครับสำหรับผู้เล่นที่จะเข้ามาใหม่ๆนะครับที่อาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมากกว่า1ปีครับ Thank you, Mansoor. Now, when it comes to our manufacturing platforms, we have simply no compromise philosophy while choosing our technology vendors, which are amongst the best in the world. As you can see from all the logos, which represents companies from the West and from the developed world. We have also built a state-of-the-art infrastructure across all our facilities with a very, very high focus on automation, backed by a strong, dedicated automation team, which works centrally across all the geographies. ครับทางผู้บริหารก็ได้กล่าวถึงนะครับในแง่ของแพลตฟอร์มการผลิตนะครับเราก็มีการเลือกผู้ที่จะจำหน่ายเทคโนโลยีให้กับเรานะครับว่ามันจะต้องเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับซึ่งเป็นเหมือนเสมือนตัวแทนที่ดีสุดของอุตสาหกรรมนะครับ
แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานของโรงงานเนี่ยมันก็มีโครงสร้างที่ทันสมัยนะครับโดยมุ่งเน้นไปที่ระบบออโตเมชันนะครับแล้วเราก็มีทีมที่จะทำทางด้านระบบออโตเมชันโดยเฉพาะด้วยครับ This slide gives you a peek into our customer profile. As you can see, we have some of the best global names on our customer list with relationships spanning almost multi-decades. One of the very unique strengths of TPAC is the fact that we have a very strong customer diversification with more than 1,500 customers serving across 50 countries. And this allows us that almost top 10 of our customers contribute to less than 30% of our total revenues, which makes sure that there is no unreasonable leverage that anyone can hold against TPAC as we do our business. ครับสำหรับหน้านี้นะครับท่านผู้บริหารก็ได้กล่าวถึงว่า TPAC เนี่ยก็ตามที่ปรากฏอยู่บนสไลด์นะครับเราก็มีลูกค้านะครับในที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับอยู่ในพอร์ตโฟลิโอนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยอย่างยาวนานนะครับหนึ่งในจุดแข็งที่ไม่เหมือนใครของ TPAC นะครับก็คือในพอร์ตโฟลิโอของลูกค้าของเราเนี่ยก็มีการกระจายด้วยได้เป็นอย่างดีนะครับโดยมีลูกค้ามากกว่า 1,500 รายใน50ประเทศนะครับโดยที่ลูกค้า10อันดับแรกเนี่ยถ้าคิดเป็นสัดส่วนของรายได้แล้วเนี่ยก็มีสัดส่วนน้อยกว่า 30% ของรายได้นะครับแล้วก็โดยที่พอร์ตโฟลิโอของ TPAC เนี่ยก็ไม่ได้พึ่งพิงลูกค้ารายใดรายหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ One of our other key differentiators is that most of our offerings today are led by a solution-based approach to our customers, which is backed by a very strong global R&D team and professionals. Our engagement with customers in most of the cases actually starts month in advance or before the commercial sale happens. And this allows for co-creation of designs which meets both their functional as well as aesthetic needs. Led by our in-house team, we also recently introduced paper ball for one of our MNCs in Malaysia as a geography. The unique aspect there is that we did that without any background or any experience in paper, and it also is a strong testimony of customer stickiness that we have with that customer who wanted us to develop that solution for them against any existing paper vendor. ครับหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าสร้างความแตกต่างให้กับ TPAC ก็คือเราเนี่ยมีการนำเสนอโซลูชันให้กับลูกค้านะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากทีม R&D นะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในระดับ global นะครับมีการทำงานร่วมกับลูกค้านะครับในหลายเคสนะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยล่วงหน้าหลายเดือนก่อนที่จะมีการผลิตเชิงพาณิชย์นะครับร่วมกันพัฒนาออกแบบสินค้าให้ตรงกับความใช้งานนะครับแล้วก็ความสวยงามนะครับโดยที่ก่อนเมื่อไม่นานมานี้นะครับทีมออกแบบของเราเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับเป็นชามกระดาษนะครับสำหรับบริษัทข้ามชาติซึ่งเป็นลูกค้าของเรานะครับโดยที่ TPAC เนี่ยเองไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลยนะครับในด้านโปรดักต์ประเภทนี้นะครับ Now with a laser sharp focus on 100% monolayer recyclable polymers, we see sustainability as a huge opportunity rather than as a threat. We continue to work with our clients across the globe on multiple such initiatives, whether it is around weight reduction or it is converting non-recyclable polymer lead packaging material to a recyclable polymer material. As you will also see that over the years, our proportion of rPET has started to increase year on year versus virgin PET that we are using for our packaging, for our customers' packaging needs. ครับ TPAC เองนะครับก็ได้โฟกัสไปที่recycle polymer นะครับซึ่งเป็นโมโนโพลิเมอร์ที่สามารถรีไซเคิลได้ 100% นะครับซึ่งมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นความยั่งยืนแล้วก็เป็นโอกาสนะครับมากกว่าที่จะเป็นอุปสรรคนะครับเรามีความร่วมมือกับลูกค้าที่ทำงานในโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับความยั่งยืนในหลายโครงการนะครับตั้งแต่
การทำสินค้าที่น้ำหนักเบานะครับหรือว่าเรียกว่าการลดน้ำหนักประจุภัณฑ์นะครับไปจนถึงโปรเจกต์ที่เปลี่ยนโพลิเมอร์จากที่เป็นโพลิเมอร์ที่รีไซเคิลไม่ได้นะครับไปเป็นโพลิเมอร์ที่เป็นวิกต่อการรีไซเคิลนะครับดังจะเห็นบนสไลด์นะครับในทางด้านซ้ายนะครับในทุกๆปีเนี่ยนอกจากนี้นะครับTPAC ก็ยังมีโปรเจกต์ที่ใช้รีไซเคิลเพชรนะครับหรือว่า rPET นะครับเพิ่มมากขึ้นในพอร์ตโฟลิโอของ TPAC นะครับ Thank you, Kuncharat. We would also like to apprise you that as a part of core philosophy of TPAC Group, TPAC is embracing digitization across its entities within the group. We are also finding opportunities for automation wherever practically possible and are extremely committed towards conserving energy. And you can see at multiple areas that we are starting to implement solar renewable energy as a part of our sustainability drive. ผู้บริหารก็บอกว่านะครับในตอนนี้เนี่ย TPAC ก็มีการมุ่งเน้นอย่างมากนะครับในการเปลี่ยนแปลงทางด้านดิจิทัลนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบนะครับเป็นระบบการผลิตที่เป็นออโตเมชันมากขึ้นนะครับมีการใช้energy consumption หรือว่าการประหยัดพลังงานในกลุ่มบริษัทนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในเชิงพาณิชย์แล้วนะครับ Our focus strategy and execution rigor has eventually led us to have a CAGR of around 30% both on the top line and on the bottom line. And this is what makes us the fastest growing packaging company in Asia, a title which we would endeavor to also continue to retain for the next decade. ครับกลยุทธ์ของ TPAC นะครับในช่วงที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยนะครับก็ทำให้เรามีรายได้เติบโตนะครับแล้วก็กำไรเติบโตนะครับ30% นะครับ CAGR นะครับเติบโตเฉลี่ยนะครับในช่วง5ปีที่ผ่านมานะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ TPAC เนี่ยเป็นบริษัทบรรจุภัณฑ์ที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชียนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะพยายามรักษาไว้นะครับในอย่างน้อยเนี่ยในทศวรรษหน้านะครับในอีก10 ปีนะครับ Now the next section will give you a view of how we have built our successful journey. ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการนำเสนอว่าเรามีการประสบความสำเร็จแล้วก็การเดินทางในการเติบโตยังไงนะครับ So this slide basically gives you a bird's eye view of how the transformation happened since the new management took control in 2016. Now built on a very strong legacy and a foundation laid by the previous owners and promoters, the new management came in and accelerated the growth journey for TPAC by entering into 3 new geographies, adding new technologies, adding new customer footprints, and even new segments to enter into. The company almost tripled its manpower from 900 people to 3,000 employees across the region of different nationalities, while at the same time demonstrating a very strong financial performance, which we already spoke about. I think another significant milestone in the history of TPAC was the entry into SET from MAI, and also improving the corporate governance rating from 2 stars to 4 stars. ครับสำหรับสไลด์นี้นะครับท่านผู้บริหารก็ให้มุมมองว่าบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนับตั้งแต่ผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาในปี 2559 นะครับก็มีการสร้างหลักฐานที่แข็งแกร่งต่อจากผู้บริหารชุดก่อนนะครับสร้างการเติบโตโดยการเข้าสู่3ภูมิศาสตร์ใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆนะครับแล้วก็เพิ่มฐานลูกค้านะครับไปยัง50 ประเทศนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีการพนักงานก็คือเติบโตขึ้นนะครับเป็นประมาณ 3,000 คนนะครับในทั่วทั้งกลุ่มบริษัทนะครับแสดงให้เห็นถึงการเติบโตแล้วก็ประสิทธิภาพทางการเงินที่แข็งแกร่งนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โดยขึ้นมาจากตลาด MAI นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงคะแนน CG score นะครับจาก2 ดาวมาเป็น4 ดาวนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ยังมีการลุกเข้าสู่กลุ่มธุรกิจฟาร์มานะครับธุรกิจยานะครับซึ่งจะเปิดประตูโอกาสใหม่ๆนะครับให้กับ TPAC ครับ As next slide please. Yeah, as many of you would be aware, M&A is an integral part of TPAC's growth journey and which will remain so in the years to come. In the last 5 years, we have done 5 acquisitions, almost averaging 1 per year. These acquisitions have allowed us to enter into new emerging markets and have added to our technologies and even the client base. ก็สำหรับสไลด์นี้นะครับท่านผู้บริหารก็กล่าวว่านะครับ M&A เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญสำหรับเส้นทางการเติบโตของ TPAC นะครับแล้วก็ยังจะเป็นเช่นนี้ในหลายปีข้างหน้านะครับโดย5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย TPAC ก็ได้เข้าซื้อกิจการ5 ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยก็ตกปีละประมาณ1 ครั้งนะครับซึ่งการเข้าซื้อกิจการเนี่ยก็ทำให้ TPAC เนี่ยได้เข้าสู่ตลาดใหม่ๆนะครับแล้วก็เพิ่มเทคโนโลยีการผลิตนะครับรวมถึงฐานลูกค้าของบริษัทด้วยครับThe good part is that all our acquisitions have been successful, where they have been creating value through post-merger integration and the synergies that come through. As a case study, we present to you our recent acquisition that happened in India, which was Skypet. As you will notice, within 1 year of our acquisition, the sales volume almost witnessed a 30% increase. We had a 1.3x increase in our sales volume, whereas the profitability or EBITDA had an increase of 1.5x. And this came through at the backdrop of very strong procurement synergies, addition of new clientele, and a lot of process improvements that we brought in as TPAC. We are now further investing into the infrastructure for this acquisition in line with the growth prospects that we see for this company. ครับก็สไลด์นี้นะครับท่านผู้บริหารก็ชี้ให้เห็นถึงการเข้าซื้อกิจการนะครับว่าเป็นการของสกายเพชนะครับว่าเป็นความสำเร็จนะครับที่สร้างมูลค่าผ่านการประสานรวมในการควบรวมกิจการนะครับและการทำงานร่วมกันนะครับซึ่งจากเคสนี้ถ้าเกิดเราดูในกรณีของสกายเพชอินเดียนะครับเรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ 1.3 เท่านะครับและ EBITDA เพิ่มขึ้น 1.5 เท่าครับการประสบความสำเร็จนี้นะครับก็คือผ่านการผนึกกำลังในการจัดซื้อวัตถุดิบที่แข็งแกร่งนะครับการเพิ่มลูกค้าใหม่ๆรวมถึงการปรับปรุงกระบวนการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับนอกจากนี้เนี่ยขณะนี้เราก็ได้มีการลงทุนเพิ่มเติมครับในโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการขยายตัวในอนาคตต่อไปนะครับ Thank you, Mansur. Well, this slide gives you a market view of how the plastic consumption is expected to grow in different parts of the world. What really excites us is the fact that the geographies which are expected to show the fastest growth is where TPAC is present and has a solidified base. ครับสไลด์นี้ก็ชี้ให้เห็นถึงมุมมองเกี่ยวกับตลาดของการบริโภคพลาสติกนะครับที่คาดว่าจะเติบโตในส่วนต่างๆของโลกนะครับซึ่งสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นก็คือว่าพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่คาดว่าจะเติบโตเนี่ยเราเนี่ยได้อยู่ในพื้นที่อันนั้นแล้วนะครับซึ่งเราก็มีความแข็งแกร่งด้วยครับ Now we would like to take you through our growth strategy over the next 5 years built on these 5 pillars. ต่อไปก็จะเป็นกลยุทธ์การเติบโตของเราในอีก5 ปีข้างหน้านะครับจาก5 หลักการนี้นะครับ At TPAC, our current focus is on 3 geographic engines, which is Indian subcontinent, the ASEAN region, and the AMEA region, which is Africa and Middle East. We will continue to retain our focus on these emerging geographies, where the market growth is going to be faster than the world's average, and the current packaging spend per capita is actually lower than the developed world. ครับปัจจุบันเนี่ย TPAC ก็โฟกัสอยู่ที่3 ภูมิศาสตร์นะครับมีอินเดียนะครับอาเซียนแล้วก็ภูมิศาสตร์ที่เป็น emerging market นะครับ
เราก็ยังคงมุ่งเน้นโฟกัสไปที่ตลาดเกิดใหม่นะครับโดยที่ตลาดเกิดใหม่เหล่านี้เนี่ยมีการเติบโตที่คาดว่าจะเติบโตเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วโลกนะครับแล้วก็ยังมีการใช้จ่ายด้านบรรจุภัณฑ์ต่อหัวเนี่ยต่ำกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับก็ยังมีพื้นที่สำหรับการเติบโตนะครับ India, which accounts for a lion's share of our business, almost 50%, today is one of the important pillars of our strategy and growth. Being the largest consumption market in the world and being one of the fastest growing economy, we see multitude of opportunities to further deepen our presence in this market with a very strong management team in place and manufacturing footprint in the north, west, and south of the country. อินเดียเนี่ยก็มีส่วนแบ่งในธุรกิจของเราค่อนข้างเยอะนะครับเป็นหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญของกลยุทธ์ของเราในอนาคตนะครับโดยที่ในฐานะที่อินเดียเนี่ยเป็นตลาดการบริโภคที่ใหญ่ที่สุดนะครับและเป็นหนึ่งในเขตเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดนะครับเรามองเห็นโอกาสที่เติบโตมากมายในการที่จะเพิ่มฐานะของเราเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นในตลาดแห่งนี้นะครับด้วยทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่งและก็ฐานการผลิตที่มีอยู่ครับWe also do believe that the next decade is going to present multiple opportunities for consolidation through the M&A route. It is here that the unique culture of TPAC, which combines the best of familial values with a very professional mindset, makes us the preferred partner for most of the family-owned businesses who are looking for a new house for their business. ครับTPAC เนี่ยเองเนี่ยเชื่อว่านะครับทศวรรษหน้าเนี่ยเราจะมีโอกาสอีกมากมายนะครับสำหรับ M&A นะครับซึ่งโดยที่นี่เองเนี่ยนะครับวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของ TPAC นะครับจะเป็นการประสานคุณค่าของธุรกิจครอบครัวนะครับแล้วก็แนวคิดแบบมืออาชีพนะครับทำให้เราเนี่ยเป็นหุ้นส่วนที่เป็นที่ต้องการสำหรับธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่นะครับที่กำลังจะมองหาเนื้อที่จะผนึกกำลังกันสำหรับธุรกิจนะครับWell, this is something we already spoke about earlier. As you can see, one of the unique strengths of TPAC is that they are able to leverage across technologies, across design capabilities, across customer relationships to extract value from each one of our acquisitions, basically both inbound and outbound, to create value for the group as a whole. ก็ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ TPAC ก็จะใช้ประโยชน์จากลูกค้านะครับในการออกแบบแล้วก็ดึงมูลค่าออกจากการซื้อกิจการในแต่ละครั้งนะครับ I think lastly, what is also important for our investors to know that moving forward as a group, our focus will be to increase the contribution of value-added products, thus ensuring our competitiveness with our customers and keeping the entry barriers high for our competition. TPAC เนี่ยก็จะก้าวไปข้างหน้านะครับในฐานะกลุ่มธุรกิจนะครับเราจะมุ่งเน้นที่การเพิ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็น value added นะครับทำให้มั่นใจถึงความสามารถในการแข่งขันของเรานะครับกับลูกค้าของเราครับแล้วก็รักษา barrier of entry นะครับให้สูงขึ้นนะครับ Thank you, Kansaroj. So now, having given you a background on our group and our journey, we would like to present you the key financial and business highlights for the last quarter. ครับต่อไปก็เป็น Key Financial Highlight นะครับ We started the financial year with again a very strong quarter with record profits. Our revenues grew by 8% year on year, whereas our EBITDA growth had an astounding growth of almost 30% on a year-on-year level. On the balance sheet side, we remain comfortable where our net debt to equity now stands at 1.08x, which gives us a good headroom for further expansions organically and M&A investments. ครับสำหรับหน้านี้นะครับก็จะกล่าวถึง TPAC เนี่ยเริ่มต้นด้วยไตรมาสที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีกำไรเติบโตเป็นประวัติการครับคุณวิชาwe will present faster a little bit we have around 9 minutes left. Sure. I recommend you go very fast, Vishal, and leave a lot of time for Q&A, please. Understood.
Yeah. Just do this within 1 or 2 minutes. Yeah, I guess this slide basically just gives our quarter-on-quarter performance, which you can see has been growing, backed by strong cost-saving measures and us being able to pass on the cost increase in tough times of inflation. ครับก็โดยสรุปนะครับผลการดำเนินงานในไตรมาสนี้เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับได้แรงหนุนจากการปรับปรุงอัตรากำไรที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการประหยัดต้นทุนนะครับแล้วก็การส่งต่อต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความคล่องตัวในการจัดการนะครับแล้วก็ความใกล้ชิดของ TPAC ลูกค้านะครับเราสามารถที่จะส่งผ่านต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับท่ามกลางเงินเฟ้อนะครับแล้วก็มีการใช้ประโยชน์จากการที่มีส่วนร่วมกับลูกค้าอย่างมากนะครับWell, this slide is reflective of our strong operating cash flow generation. As you can see, the operating cash flow has been growing year on year, and roughly 50% of that is what is taken into account for our organic capex, leaving us enough room to embark on further M&A investments. ครับcash flow นะครับก็มีการเติบโตโดยเฉลี่ยนะครับ 20% นะครับ CAGR นะครับโดยประมาณครึ่งหนึ่งของกระแสเงินสดเนี่ยก็ใช้กับการลงทุนแบบออร์แกนิกนะครับแล้วเราก็ยังมีพื้นที่สำหรับการเติบโตแบบอินออร์แกนิกด้วยนะครับโดยโฟกัสของเราเนี่ยก็จะยังคงอยู่ที่การสร้างกระแสเงินสดนะครับก็ผลกำไรที่เพิ่มขึ้นในปีต่อๆไปครับ As you can see, most of our debt is basically domestic on account of our acquisitions. The good part being that our balance sheet remains strong, where both debt to equity and net debt to EBITDA has been coming down over the last 2 years, in spite of us investing both organically and inorganically. หน้านี้นะครับหนี้ส่วนใหญ่ของ TPAC นะครับก็จะเป็นหนี้ในประเทศนะครับแล้วก็โดยสำหรับการซื้อกิจการนะครับโดยส่วนมากนะครับก็งบดุลของเราก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับในอัตราส่วน SDE นะครับ This is just to appraise you that during the quarter we completed our 2 greenfield projects in India, which has added to another 15,000 square meter of space and makes us future ready for any further capex expansion in Indian geography. ในระหว่างไตรมาสที่ผ่านมานะครับเรามีโครงการที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับเป็นโครงการ Greenfield 2 โครงการนะครับซึ่งเป็นโครงการที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยนะครับจะมีพื้นที่ในการผลิตเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 15,000 ตารางเมตรนะครับอนาคตก็จะมีพื้นที่สำหรับลงทุนเพิ่มเติมนะครับสำหรับเติมเครื่องจักรในการผลิตนะครับอีก 2-3 ปีข้างหน้าครับ And lastly, amongst other highlights, we had a fresh new office that we opened in India, which adds to the brand value of the company. We also had our warehouse flooring being converted to production floor, which adds to more room for our capacity expansion in Skypet, and several other awards and recognition as a testimony to our work. Question. ครับจะขอไปที่คำถามเลยนะครับ So I want to take one very important question. It says, I understand that TPAC doesn't generally give guidance quarter to quarter, but I think it makes sense for us to know what's the company target, like a 3-year goal, 3-year EBITDA goal or revenue goal. And I want to say, I totally agree with this question. I think you are absolutely right, dear shareholder. And this is what we are working on right now. For us, for me, with my corporate team, I'm working very closely with the businesses. And we are now saying, where are we going to be in 2026 or 2027? What are we going to look like? So rest assured, we are working on a plan, a very serious plan that is bottoms up and also top down. Because I am letting my CEOs in the different countries know what is our expectations, what is our shareholders' expectations in terms of growth. You have seen our growth in the past few years. We don't want to slow down. So, and at the same time, the businesses are doing a bottoms up. So I'm hopeful that
later this year, give us a few months, we will come out with our aspiration 2026 or 2027. And I really look forward to sharing that very exciting plan with our dear shareholders. And thank you for the question. The next question I wanted to is, what is the purpose of being involved in ESG type programs when we are, say, not in a set 100 company? So I think, this embarking on an ESG journey is really, it comes down to building a culture. It's not an on-off switch. We have been building this culture internally over the past many years. We haven't been perhaps disclosing as much as we should have been doing. But what I want to say is that we have got a very strong product portfolio, and sustainability is really the strength of our business. So we really look forward to, in the coming near future, produce one of the best-in-class sustainability reports. And this will be one of the biggest differentiators for us. What is the point of this? Is that, number one, it's the right thing to do. It's the right thing to do for our employees, which is one of our most important stakeholders. It's what our customers expect, and rightfully so. It's what investors absolutely expect. So you will see this, and this will be one of the differentiators where, yes, TPAC is not a multi-billion-dollar company yet, but we will produce a sustainability framework that will be best in class. And we really look forward to sharing this with you. And this will be one of our differentiators that investors will appreciate in the near future. Philippines, when did the Philippines factory start production? How much income per year? Our Philippines has not started as yet. We have incorporated a company in the Philippines. This will be the first time we will be going on a greenfield basis. We've never done it before, to enter into a new geography, build from scratch. We didn't do it before because we didn't feel we were ready with the management bench strength, with the customer intimacy. We are very excited to now show you how we generate strong returns from scratch. We will share more about Philippines in the coming months. Vishal, are we able to give an indication of roughly when we expect commercial production? Yeah, as per our current plans, we are expecting the commercial production to kick off towards the end of this calendar year. And we are well into the project preparation. The next, please. So end of the year, right, Vishal? Yeah, that's right. Towards the end of the year. The next question is about the India opportunity. What is the strategy to capture future opportunities? The strategy to capture future opportunities is build a very strong management team that will act as our base, drive very strong organic growth, and more M&A. We see the next 10 years of extremely exciting M&A, leveraging off our very strong management team in India that is proven, tested, and we keep going. That is our India strategy. Same business and same also, management team. And also please. Maybe to add on to it, the fact that we have our presence solidified with 10 manufacturing locations covering 3 important parts of the country, which gives us solid customers proximity. Sorry, we ran out of time, dear shareholders. I take your note about not wasting time on the translation. Understood. We will think about that. Thank you, dear shareholders. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ